Mukalata momwemo muli nkhani ina yayikulu imenenso ndikufuna kutsindika, nkhani ya sponsors and dismantling networks behind political terror. Tifuna tinene ku mtundu wa Malawi kuti talembera kale nduna ya Homeland Security, ona za mdziko, kuti afufuze. Tapeza mayina a anthu okwana 12, 10 ndi awiri, eti Chichewa chake chimene? 12. 12, oya, sorry, 12 amene akhala behind anthu. They are Rwandese. It is alleged kuti they have been behind sponsoring the politicians, sponsoring the violent guys, including procuring of panga knives. Was not done here. The panga knives were procured outside Malawi and were brought here. Some of these individuals are from Rwanda, but they have settled in Malawi and ndima investments osiyanasiyana because they had made friends with some politicians. Talembera apolisi, Malawi Human Rights Commission, including our embassies, Foreign Affairs Ministry, kuphatikizapo United Nations, kuti tikupempha boma la Malawi la DPP, poti layamba bwino kuti lifuna chilungamo chibwere poyera, anthu amene wanso 12 wa afufuzidwe kuti makhalidwe awo muno ndiovomerezeka ndipo akukhala bwanji, ndipo kodi nkhani zizi za violence, chifukwa anazitengera kuti ku dziko la kwawo kuti zinthu ziyende mukuyenera kugwiritsa ntchito zikwanje. Anthu awawa afufuzidwe. Ngati ndosalakwa, palibe umboni, well, asiyidwe. Koma tapereka information ina iliyonse, kumene akukhala, mabizinesi awo, mayina awo. Musabata ikubwerayi, poti apapa tikusiya kuti tapereka kuboma, msabata ikubwerayi tizabweranso kufotokozerana Malawi ngati boma silichitapo kanthu, chifukwa anthuwo ndithu ndi network ya mphamvu yonena kuti kandi khobiri amapereka kuti nkhani yawo isapite patali, amapereka ndalama. Ndiye ngati angafune kuti akhomerere kuti zisaoneke, ifeyo tikunena kuti sitilola kuti zimene zichitike, chifukwa tisamakhale kuti Amayi tokhatokha tikukhapana chifukwa cha munthu wina wake amene wabwera nkunena kuti muyuze strategy iyi, a opposition samapanga chakuti chakuti kapena aboma samapanga chakuti chakuti, zikhapatana. Malawi, ife nkhondo Malawi muno sitikuifuna. Nde wina wakunja asabwere kutipangisa nkhondo pa zinthu zimene timatha kukambirana kuzera muzisankho. Owina amapita, oluza amabwera, tizapanganso zisankho zina after 5 years. Nde tisayendere violence ngati njira imodzi yofuna kuti tipeze zofuna zathu. Nde anthu amenewa tiyenera kuti afufuzidwe ndipo chilungamo chioneke.